La vida es maravillosa, sin duda. Y es importante entenderla así, como maravillosa. Como también es importante entenderla en todos sus matices agridulces y sobre todo en su temporalidad. Es importante entender que lo bueno, lo saboreable, lo dulce, lo apetitoso, va siempre acompañado, siempre, de lo amargo, de lo agrio, de lo tóxico. Thank you.
Il n'y a pas d'amour heureux. Lui est rond. Rien n'est jamais s'acquis à l'homme, ni sa force, ni sa faiblesse, ni son corps. Et quand il croit, ouvrir ses bras, son ombre est celle d'une croix. Et quand il croit, serait son bonheur, il est roi. Sa vie est un étrange et douloureux divorce. Il n'y a pas d'amour heureux. Sa vie, elle, ressemble à ces soldats sans armes qu'on avait habillés pour un autre destin. À quoi pour le servir de s'élever matin, eux qu'on retrouve le soir des souffres et incertains. Dites ces mots, ma vie, et retenez vos larmes, il n'y a pas d'amour heureux. Mon bel amour, mon seul amour, ma déchirure, je te porte dans moi comme un oiseau blessé. Et ceux-là, sans savoir, nous regardent passer, répétant après moi les mots que j'ai dressés. Et qui pour tes grands yeux, tout aussitôt mourut, il n'y a pas d'amour heureux. Et temps d'apprendre à vivre, il est déjà trop tard, que pleurent dans la nuit nos corps à l'unisson. C'est qu'il faut de malheur pour la moindre chanson. C'est qu'il faut des regrets pour payer un frisson. C'est qu'il faut des sanglots pour un air de guitare. Il n'y a pas d'amour heureux. Il n'y a pas d'amour heureux qui ne soit à douleur. Il n'y a pas d'amour dont on ne soit meurtri. Il n'y a pas d'amour dont on ne soit flétri. Et pas plus que de toi, l'amour de la patrie. Il n'y a pas d'amour qui ne vive de pleurs. Il n'y a pas d'amour heureux, mais c'est notre mot à tout le peuple. Lui est la ronde. No hay amor feliz. Luis Aragón. Nada les dado al hombre, ni la fuerza, ni la debilidad, ni el corazón. Y cuando él cree abrir sus brazos, su sombra le muestra que es la cruz. Y cuando él cree abrazar la felicidad, es él mismo quien la rompe. Su vida es extraño y doloroso divorcio. No hay amor feliz. Su vida se parece a aquellos soldados desarmados, habituallados para otro destino. ¿Para qué sirve levantarse temprano? Para aquellos que han de encontrar al anochecer ocios inciertos. Repitan estas palabras, vida mía, y contengan las lágrimas. No hay amor feliz. Mi bello amor, mi querido amor, mis desgarraduras. Yo te llevo en mí como a un pájaro herido. Y allá, quienes sin saberlos nos ven pasar, repitan conmigo las palabras que aquí he tejido. Que por tus grandes ojos más bien todos han muerto. No hay amor feliz. El tiempo de aprender a vivir es ya muy tarde. Lloran al unísono en la noche nuestros corazones. Lo que resta de desgracia para la menor canción. Lo que falta de arrepentimiento para estremecerse. Lo que falta de sollozos para la canción de una guitarra. No hay amor feliz. No hay amor que no sea dolor. No hay amor que no sea herida. No hay amor que no sea marchito. Y no más que el tuyo, el amor a la patria. No hay amor que no viva del llanto. No hay amor feliz. Aunque este es el amor de nosotros dos. Luis Aragón. Amigos, la semana pasada nos dejó Françoise Hardy, importante cantautora, personalidad de la cultura pop francesa, con una amplia trayectoria por mucho tiempo. Tiene varios álbumes en su haber, y entre las canciones que ella interpretó, está la versión de un poema, un gran poema de Louis Aragon.
Il n'y a pas d'amour. No hay amor feliz. Hay distintas versiones, interpretadas también al canto por otras personalidades, entre ellos Georges Brassens, Barbara, Nina Simone tiene la suya. De este poema de Louis Aragon, uno de los más importantes poetas en lengua francesa del siglo XX, vinculado al dadaísmo, al surrealismo, también identificado por sus posiciones políticas, militante del Partido Comunista Francés, siempre estuvo en la lucha, en toda línea, ahí donde era necesaria su presencia, su voz, él estaba. Y su obra, además de que tiene las características, como acabamos de decir, de los movimientos o corrientes del siglo XX que lo definieron, que estuvieron activas en la primera mitad del siglo XX, recogen el sentimiento, la desgarradura de lo que fue el siglo XX al final de la primera mitad, ¿no? Y el reinicio en la segunda mitad. Estuvo activo en la resistencia francesa en contra del nazismo y el impacto de lo que eso fue, pues a él y a otros de su generación les marcó. En este poema, No hay amor feliz, se nota claramente lo que fue esto para él y para la gente de su tiempo. Jamais acquis à l'homme ni sa force, ni sa faiblesse, ni son cœur. Et quand il croit, par ses bras son nom et celle d'une croix. Et quand il veut serrer son bonheur, il le broie. Sa vie est un étrange et douloureux divorce. Il n'y a pas de